Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat kata per kata, warga negeri Malaides merasa heran bercampur emosi, mengapa warga asing yang datang ke negaranya sebagai seorang pekerja, pendapatan keuangannya terlihat lebih besar, dan bisa mengirimkan uang untuk keluarga di negara asalnya. Bahkan ketika warga asing yang datang untuk bekerja di negaranya itu pulang ke negara asalnya, mereka bisa membawa uang yang terbilang cukup banyak. Sepertinya warga Malaides yang bertipe M, tak tahu apa itu yang namanya merantau. Juga tak tahu bagaimana rasanya merantau. Bahkan mungkin warga Malaides yang bertipe M tak tahu kelebihan atau keuntungan dari hasil merantau. Kelebihan atau keuntungan hasil dari merantau ke negara orang untuk bekerja adalah memang seperti itu. Kelebihan atau keuntungan merantau juga bukan hanya ke negara lain saja, akan tetapi, ke kota lain di negaranya sendiri pun, pasti akan ada kelebihan atau keuntungan yang diperolehnya. Untuk itu, banyak orang yang ingin merantau ke negara lain, atau ke kota lain yang ada di negaranya, karena adanya kelebihan atau keuntungan yang pasti akan mereka dapatkan hasil dari merantau. Jika tidak ada kelebihan atau keuntungan yang didapat, untuk apa mereka merantau? Atau untuk apa mereka menjadi seorang perantau? Macam mana warga asing kerja kat Malaysia ni, tapi dia boleh balik jutawan bila balik ke negara dia? 400,000 dia boleh simpan kat negara dia tu. Apa dia buat Kita yang kat Malaysia ni punya susah nak dapat duit. Warga asing 400,000 setahun dia boleh kumpul. Yelah, kadang-kadang dia kerja kat sini, tempat tinggal kita dah bagi, makan pun kita tanggung, gaji bulat-bulat dihantar balik ke kampung. Jadi sebenarnya warga asing ni jangan tak tahu datang Malaysia, dia orang boleh jadi kaya kat kampung dia. Itulah akibatnya, jika hidup tak pernah melihat dunia luar, kurangnya pengetahuan tentang bagaimana cara untuk menjalani kehidupan. Keanehan yang dirasakan warga Malaides ketika melihat penghasilan warga asing yang bekerja di negaranya, menunjukkan sikap kebodohan mereka sendiri. Karena besar penghasilan itulah yang akan didapat oleh para warga asing yang bekerja di negaranya. Jika masyarakat negeri Malaides ikut turut serta dalam melakukan pekerjaan apapun, pekerjaan yang sama seperti warga asing, pastinya jam kerja warga asing pun akan berkurang, dan penghasilan pun juga akan berkurang. Tapi jika warga Malaides yang bertipe M tak mau mengerjakan apa yang dikerjakan warga asing, maka pendapatan warga asing akan semakin bertambah, akibat jam kerja pun ikut bertambah. Ditambah lagi, kreativitas daya usaha warga asing dalam menggeluti bisnis kecil-kecilan ikut turut diterapkan, bertambah lagilah penghasilan mereka. Karena mereka melihat banyaknya warga pekerja asing di negeri Malaides, adalah sasaran konsumen mereka bagi usaha kecil-kecilan mereka. Namun pemikiran tersebut tidak terpikirkan oleh warga Malaides yang bertipe M. Mereka, warga Malaides yang bertipe M, hanya mampu berpikir penuh dengan rasa iri hati dan dengki terhadap warga asing. Karena banyaknya usaha perniagaan yang dijalani warga asing, sehingga menurut warga Malaides yang bertipe M, warga asing telah merebut hak jalannya usaha warga lokal, yaitu warga kaum Melayu Malaides. Dan daripada tinjauan yang kita lakukan, masih ada lagi kedai-kedai, gerai-gerai warga asing yang berniaga sewenang-wenangnya di kawasan ini. Peniaga tempatan tidak ada masalah, tetapi peniaga yang bukan warga negara Malaysia, utama Bangladesh ataupun Myanmar, masih lagi bebas untuk berniaga tanpa apa-apa tindakan. Justru itu saya rasa agak kesal kerana mereka ini masih lagi diberikan ruang, seolah-olah diberikan ruang untuk menjalankan aktiviti ekonomi yang sepatutnya dimonopoli oleh penduduk tempatan. Dan daripada rondaan yang kita buat juga, nampak kawasan kedai yang ada di bahagian kanan saya ini, blok-blok kedai ini, kebanyakannya mempunyai bisnes ataupun dah ada perniagaan di situ, tetapi apabila kita cek, mereka ini menggunakan lesen warga tempatan. Masalahnya, sejak kita bagi mereka ruang dan peluang, mereka bukan sekadar yang sama ya warga tempatan yang punya lesen, malah mereka juga telah berjaya menakluk, menawan, menjajah banyak lokasi dalam negara. Hal ini menyebabkan orang kita seperti menumpang di tanah air sendiri. Mereka ada tanah, mereka ada rumah, tapi kita berputih mata.
Pengalaman saya dalam unit khas berita harian membongkar pelbagai isu-isu melibatkan warga asing. Saya dapat lihat memang jelas, memang clear, memang diorang ni telah berjaya menakluki, menawan, memiliki banyak lokasi dalam Malaysia. Mereka menjadi raja di banyak tempat. Tahu tak Jalan Silang? Siapa yang pernah pergi ke Jalan Silang? Jalan Silang ni berhampiran dengan Pudu. Dulu tempat ni popular dengan Metro Jaya zaman-zaman 90-an dulu. Tapi sekarang ni kalau korang pergi, korang akan rasa macam korang warga asing di bumi Malaysia. Dari hujung ke hujung dikuasai sepenuhnya oleh warga Bangladesh. Malah semua sektor ekonomi dikontrol oleh mereka di Jalan Silang. Korang pergilah tengok, korang akan rasa macam ini Bangladesh ke bumi Malaysia ni? Dan yang paling buruk sekali, diorang ni bukan sekadar menguasai ekonomi, diorang juga ada buka pusat pelacuran Bangla for Bangla. Orang Malaysia nak masuk, jangan buat gila. Itu memang untuk warga mereka. Gila tak diorang ni? Dah kuasai ekonomi, kuasai tempat, buat pula jenayah yang tak masuk akal. Okey, korang pergi pula ke area Gombak. Tahu tak? Korang terkejut gila. Rumah banglo mewah, banglo yang besar-besar di atas bukit di area Seri Gombak, di area Sungai Kertas. Tahu tak? Itu bukan rumah orang kita. Itu bukan rumah orang Melayu kita. Bukan rumah orang Malaysia pun. Difahamkan itu rumah warga asing yang telah pun memiliki PR. Menjadi penduduk tetap dalam bumi Malaysia. Tapi yang hebatnya, mereka berjaya menakluk, menawan dan menjadi antara kuasa besar, antara orang kaya dalam kawasan Gombak. Bukan sekadar Sungai Kertas sahaja. Saya difahamkan area Taman Harmoni, area Sungai Cincin juga antara tempat yang mereka menjadi kuasa besar, orang kaya, orang mewah di kawasan itu. Difahamkan ramai yang ada PR kat sana. Apa cerita? Dalam satu pembongkaran yang saya buat di area Seri Petaling, ada satu pasar raya kat sana tau. Hebat, menakjubkan. Tak pernah saya tengok dalam pasar raya ada banyak pusat urut, pusat perjudian yang dikawal oleh warga China. Ini bukan sekadar rumah urut biasa-biasa, tapi mereka melaksanakan aktiviti pelacuran yang sangat besar di tingkat 2 pasar raya di Seri Petaling. Wow! Bukan sekadar menguasai ekonomi, bukan sekadar menawan bumi Malaysia, mengambil tanah kita. Mereka juga begitu sombong, begitu belagak, begitu berani menjadi kuasa besar industri pelancuran dalam bumi Malaysia.